Halo, balik lagi. Kita ada mainan baru nih, Samsung Galaxy A7 2018. Ini saya pesan warna gold. Kita lihat sisi persisi. Oh iya, ini sudah dibuka ya, karena saya belinya di counter, jadi harus dibuka di counter ya untuk dilihat fisiknya. Gitu. Tuh, kardusnya 4/64 ya. Nah, ini penampakan belakangnya. Oke, kita langsung buka saja. Sebentar. Nah, kita singkirin. Ini ada buku manual. Yang ini truknya. Ini HP-nya. Kita singkirin dulu. Di dusnya isinya ada headset, ada kabel casan, masih micro USB, belum Type C, ada SIM ejector, singkirin, dan ada kepala casannya. Dia outputnya 155 ampere, 5 volt 155 ampere. Ya, kita singkirin. Kita ada device-nya. Penampakan dari belakangnya. Dia ada 3 kamera. Coba kita buka. Suaranya pasti mantep. Ini handphonenya. Dia kamera depannya 24 megapiksel ya. Mantep buat selfie. Dan kamera belakangnya ada 3. Dia kamera belakangnya itu 24 megapiksel, 8 megapiksel, sama 5 megapiksel. Yang 24 megapiksel itu wide, kalau yang 8 megapiksel itu ultra wide, dan yang 5 megapiksel itu deep sensor. Ya, layarnya itu lumayan gede ya, mantep gitu. Dan dia lapisannya depannya kaca dan belakangnya kaca. Cuman bezelnya ini masih plastik kayaknya. Di sini tombol on off-nya sama fingerprintnya ya. Sini volumenya, di atasnya apa ya? Oh, mikrofon. Di sini SIM card-nya. Nah, sini speaker, mikrofon, lubang casan, sama jack audio 3,5 mm. Oh iya, ini sudah di setting sebelumnya ya, karena harus dilihat di toko. Kita nyalakan. Baterainya nggak terlalu besar ya, cuma 3300 mAh. Nah, sudah nyala. Ini terus resolusi layarnya 6 inch ya dia. 6 inch, 411 ppi, 1080 x 2220. Layarnya tipenya AMOLED. Coba buka kameranya. Foto. Ya, seru ya. Coba kamera belakangnya.
Kamera belakangnya mana? Nih. Oh, flashnya nyala. Fokus live. Kamera bagus ya, buat panorama. Dia udah ada face unlock atau belum ya? Saya belum coba juga ini, baru belinya, jadi saya baru first impressionnya aja dulu. Bagus ya HP-nya, solid, build quality-nya bagus. Coba kita lihat SIM ejectornya, kita buka sebentar. Colok. Oh, dia bisa dual SIM card dan micro USB ya. Up to 512. Jadi bakal storage-nya bisa nyimpan banyak ini. Kita coba settingan fingerprintnya, kita cari dulu. Oke, selesai. Coba lock, buka. Oh, cepat ya. Tuh, lock, sentuh, suka buka. Dia agak delay ya. Apa karena tangan saya? Mungkin karena tangan saya. Sudah. Cukup sekian unboxing Samsung Galaxy A7. Sampai ketemu lagi